Үтүө күн буолуохтун күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн атырдьах айын 13 күнэ дьэ сирбит дойду буруонан бүрүллэн билигин өрт уота олус туран үрдээх күчүмэҕэй күннэр кэллилэр. Үгүс элбэх киһи уоту умуруорууга Дойдутун көмүскээһиҥҥэ ыралаһан туран үлэлии сылдьар дьон түмсүүлээҕин көрдөрөн, дойдутугар, дьонугар бэриниилээҕин көрдөрөн үлэлиирэ-хамсыыра, түмсэрэ үрдээх кэрэхсэбиллээх. Бу уот туруута улахан уулар кэлиилэрэ ити Айылҕабыт уларыйыытын бэлиэтэ. Бу туһунан холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэригэр сылын ахсын тэриллэр комиссия дакылааттаабыта ыраатта. Бу 200 тиийэ дойду учуонайдара түмсэннэр манна Сылын ахсын кэриэтэ доклад оҥороллор. Онно бу ааспыт нэдиэлэ понедельнигэр эмиэ доклад оҥорбуттар. 8 сыл буолан баран диэтилэр. Ол гынан баран мин көрдөхпүнэ отто бу хонуннарга не диэн кэпсииллэр, ол гынан баран буоллаҕына били хонуннар үрдээх курдук бэйэ-бэйэлэрин утарылаһаллар. Киһи элбэх источнигы көрөн Онтон сыныйан, сыымайдаан ыллаххына оччоҕуна сөбүн булуоххун сөп. Мин көрдөхпүнэ тыһылаай ыытыллар быһыылаах. Ол гынан баран сорохтор этэллэрин дьэ баҕас сыл буолан бараннар дьэ дьиҥнээх чинчийиини оҥороннор 66 дойдуттан дииллэр сорохтор 192 учуонай диэн этэллэр бу дьэ дьыала онно буолбатах ото гынан баран туох улахан чинчийии оҥорбуттар уонна билигин бу сир дойду үрдүгэр уопсай температура биир сылай биир кыраадыс итийдэ диэн өскөтүн балтарааҕа тиийдэҕинэ бу улахан хамсааһын буолуо билигин даҕаны бу биир кыраадыс итийбитэ наһаа улахан хамсааһын оҥордо диэн ол хамсааһын оҥоруута диэн буоллаҕына аан бастатан туран Итии үөскүүр, ол итийдэҕинэ дэлби кураан буолар, сорох сиргэ. Аны буоллаҕына муус дэлби ууллар. Быйыл ити Гренландия мууһа дэлби уулунна. Урукку сыллардааҕар хас эмэ төгүл улаханнык уулунна диэн этэллэр. Ол уу уулуннаҕына салгыҥҥа биллэн туран элбэх уу көтөн таххар. Аны муора таһыма үрдүүр. Ол таһым үрдээтэҕинэ эмиэ уу көтүүтэ, паар буолан көтүүтэ, туман буолан көтүүтэ эмиэ биллэн туран эбиллэн кэлэр. Ол эбилиннэҕинэ аны туран буоллаҕына халаан уута эмиэ алыс наһаа барар баспаттах. Ону дьэ билигин көрө олоробут диэн буолар. Вот эти учуонайдарбыт этэллэринэн, дьэ көстөн эрэр диэн буолар, бу маннык хамсааһын тохтуо суоҕа дииллэр. Ити учуонайдар этиилэрэ. Айылҕа туһунан кэлин кэпсэтиэхпит. Бастаан ити учуонайдартан аҕалыыбын. Кинилэр инньэ диэн этэллэр. Бу маннык хамсааһыннар тохтуур аатыттан аастылар. Сорох учуонайдар буоллаҕына, бу биһиги кыһыл линияны кэстибит. Аны билигин нууччалыы эттэххэ точка возврата диэн суох буолла. Механизм үлэлээн киирэн барда. Алдьатыы кээһэтии механизма. Онон буоллаҕына дьэ биһи хайдах даҕаны гынаммыт билигин аны дьэ бу улахан уу кэлэрин эрэ кэтэһэбит. 70 миэтэрэ үрдүөхтээх диэн этиллэр. 70 миэтэрэ буоллаҕына ровно бу биһи мырааммыт саҕа буолар. Аан дойду океана 70 миэтэрэ үрдээн тахсыахтаах диэннэр дьэ хаамай куһаҕан перспективатын ылан көрдөхтөрүнэ итинник этэллэр. Онтон көннөрү дьэ бу бэйэ сылыктааһын быһыытынан көрдөххө, биллэн туран, уу кэлиитэ алыс наһаалаата. Наһаалаата диэн буоллаҕына ол аата туох даҕаны били үүнэ-тэһиинэ суох баран эмискэ кэлэр буолла, үрдэ улахан күүстээх ардахтар түһэр буоллулар. Билигин ити битим төрдүгэр улахан ардах түспүтэ уу кэлэн иһэр. Хара уу кэлиэ билигин күһүҥҥү уу ол кэлэн өрө көтөҕөн дьэ ходуһаларбытын ылан эмиэ манна улахан туох да ити билгэлээһин иҥин буолбатах, ото буола турар көстүүнү кэпсиибин. Ол оннук буолар. Ити аата уу эмискэ кэлиитэ бу куйааһы кытта эмиэ ситимнээх. Куйаарыыта элбэх ууну көтүтэр. Куйаас буоллаҕына, куйаас буолла да уу элбэх халлааҥҥа көтөн таххар уонна ханна эрэ тиийэн иһэн биир ол уу саба халыйан түһэн кэлэр, оччоҕуна ити билин Турцияны көрөрбүт курдук биир өттүгэр уот, биир өттүгэр уу эбэтэр Грецияны көрөрбүт курдук биир өттүгэр эмиэ уот, биир өттүгэр уу. Ханна даҕаны хайа даҕаны дойдунтан куоппата. Кытайга эмиэ үрдээх элбэх уу кэлэ турар, билин Краснодарскай кыраай ууга бараары турар. Бу олор бу чаастарга эмиэ биллэрэ тураллар. Онно кэлиэҕэ, манна кэлиэҕэ улахан уу тахсыаҕа диэннэр Новороссийскай куорат ууга барыаҕа диэннэр дьэ эрэтэллэр. Бу Россиябыт Хоҕуру өттө быйыл өтө ууга Сочи даҕаны, Краснодарскай край даҕаны, Крым даҕаны үрдээх элбэхтик ууга бардылар. Биһи буоллаҕына бу Сибиир өттө уотунан уһуура олоробут, уотунан күдэпчилэнэ олоробут. Инньэ гынан буола ити баланс кэһиллэн хаалыыта диэн. Ол аата тэтим кэһиллиитэ Бу дьон бу холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэригэр ол үлэлээбит учуонайдар этиилэринэн бу туох даҕаны билигин мэлдьэҕэ суох киһи дьайыыта диэн. Киһи үлэтин түмүгэ. Дьэ бу бас-баттах бараммыт алыс наһаа байаары-тайаары сирбит баайын-дуолун сомсон ылаары тоттук, тоттук эрэ диэн буолуо да оттон алыс наһаа аһары баран олорон хаалаары туох баар олох уйгутун барытын сомсон туох баары барытын билэн-көрөн тиҥсирийэн хаалаары диэбит курдук оннук олорон кэлбиппит охсуута-ходула бу буолла диэн этэллэр. Хахабы сирин баһаардара учуонайдар этэллэринэн 505 мегатонна углекислай гааһы халлааҥҥа таһаарда дииллэр. Ол углекислай газ ол былыт буруо Гренландияҕа тиийбит, хотугу полюска тиийбит, Сири-дойдуну хабардаабыт үрдэ улахан, үлэ төһөнөн кини уһуннук сылдьар даҕаны оччонон дьапталҕаланан, бэйэ-бэйэтин кытта ситимнэһэн, сири-дойдуну хабардаан, бүөлээн, биллэн туран буолар буолуо, мөлүйүөнүнэн гектар умайа турара бу бэйэбит илэ харахпытынан көрө сылдьабыт, көрбөтөх саха киһитэ диэн хаалбата быһыылаах. Бу уот хайдахтаах курдук тыаны сиирин хайдахтаах ордук күүс буоларын умайан турар маһы бу үүнэн турар маһы уматан өрө кулахачытан эргитэн оннооҕор Алдан эбэни туоратарын оннук түбэлтэлэр урукку кэмнэргэ буола сылдьыбыттара. Ити курдук улахан 500 миэтэрэлээх эбэлэри уҥуордаан быраҕаттыырын Ону уот диэн онто бэйэтэ иччилээх, бэйэтэ тыыннаах. Биллэн туран, үчүгэйдик ааттастахха-көрдөстөххө, дэриэбинэҕэ киириэ уохтаах. Ону билигин ата бу маннык күчүмэҕэй кэмнэргэ итинник этэн кэбиһэр эмиэ били этэргэ дылы иистээн төрдө буолан хаалыан сөп. Онон эрэнэн оҕус этэбин. Бука диэн алы гынан биллэн туран дьиэтэ-уота умайбыт киһи кыһыыта-абата элбэх буолар. Ханна сылдьыбыккытый, тугу гыммыккытый, тоҕо оҥорботоххутуй диэн этээччи эмиэ баар буолуон сөп. Ол гынан баран инник буруйдастахпытына, инник бэйэ-бэйэбитин эрэ-харах астахпытына Биллэн туран, олох туохтаҕын туһа таххыбат. Киһи кыһалҕалаах күнэ тирээн кэллэҕинэ, бу бэйэтин уйана-хатана көстөр бастатан туран, ким даҕаны онно буруйдаах да буоллаҕына иһин биир эн ол иннигэр кэлэн турбут, иннигэр арыллыбыт суолгун бэйэн ааһыахтааххын, бэйэн туоруохтааххын, бэйэн хомуллуохтааххын. Ким буруйдааҕын да буруйа суоҕун да көрдүү сырыттаххына онтон күүс-уох эбиллэн кэлбэт. Ол иһин дьэ төһөнөн күчүмэҕэй даҕаны, төһөнөн уустук даҕаны соччонон киһи айылҕатыгар чугаһаан, бэйэтин хомунан, өйүн-санаатын түмэн, били саха ньоҕой диэн этэллэринии олох туһугар ньоҕойдоһон, олох туһугар охсуһан иннин диэки баран иһиэхтээх. Билигин дьэ Ирбитиэ дойдубутугар уопсайынан аан дойду үрдүнэн үрдээх күчүмэҕэй кэмнэр үүнэн тураллар. Бу атырдьах ыйа аҥардас аны күммүт или магнитнай бурята күммүт эмискэ улахан күүстээх ардаҥалары ыытыыта. Ол дьоҥҥо дьайыыта аны хамсыкпыт ханна даҕаны бара илик иһин биир коронавируспут игин дьону маннык ылан көрдөххө үрдээх уустук онтон ис иһигэр киирдэххэ хомуннахха дьигинэн эн киһи олорор кэмэ эн киһи онно кытаабакка хоҥообокко хуламмакка бэйэ-бэйэни өйөнсөн бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэн ырыттахпытына биллэн туран хайдах эмэ бу кэмнэри туораан ол гынан баран дьэ биири өйдүөх тустаахпыт бу күчүмэҕэй кэмнэр кэллилэр алыс наһаа мас баттах айылҕа иһин биир киһини ыыппат сир баайын хостооһун алыс наһаа бу Бэйэ дьонуттан, эргэтиттэн тэйэн, олох уйгутун-быйаҥын эрэ билээри эбэтэр бэйэни көрдөрөөрү, аан дойдуга көрдөрөөрү алаастан, сиртэн-уоттан тэлэһийэн хаалыы эмиэ охсуулаах буолар кэмэ кэллэ. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, билигин дьонноох киһи олорор кэмэ уонна сүөһүлээх-астаах киһи. Син биир бу аан дойду тутула туох да диэбитин иһин Олох бөҕө туох да эҥкилэ суох бөҕө буолбата көстөн кэллэ. Хайа баҕарар кэмҥэ кырдьык этэ этэллэрин курдук интернет да барыан сөп, хайа баҕарар кэмҥэ уу да халыйан кэлиэн сөп, хайа баҕарар кэмҥэ араас айылҕа быһылааннара буолуохтарын сөп, ону айылҕабыт көрдөрөр. Онно бэйэм бэйэҕин син биир көрүнэр, Ханна эрэ уот оттонор оһохтоох буоллаххына, бу кыһарҕаннаах кэми туоруур кыра дьиэлээх-уоттаах буоллаххына, арҕаа диэкиттэн, соҕуруу диэкиттэн ас кэлбэт буоллаҕына, онно бэйэҥ бэйэҕин айаххын хааччынар, искин көрүнэр сүөһүлээх астаах буоллаххына, оччоҕуна Туоруур кэмнэрин тиийэн кэлиэхтэрин эмиэ сөп. Ыраланыы буолбатах. Һин биир олох диэн охсуһуулаах буолар. Олох диэн һин биир киһини хаһан даҕаны бас баттах ыытан биспэт. Төһө даҕаны барыта бэлэм курдук буолбутун иһин, төһө даҕаны барыта такаччылаах буоллун даҕаны барытын атыылаһан ылыах буолбутун иһин ити барыта сүрдээх халбахха систиэмэ. Биир күн суох буолан хаалыан сөп. Биһи билигин көлөһөр үрдүттэн олоробут. Тиэллэн кэлбэтэҕинэ, бу аҥардас эбэбит харгыстаатаҕына, оччоҕуна хоргуйан барар кыахтаахпыт. Ол иһин олохпутун-дьаһахпытын үчүгэйдик көрүнэн, мин урут уруккаттан этэбин, билигин улахан уулар кэлиэхтэрэ, уот кэнниттэн хайаан даҕаны. Ону Ити соҕуруу көрдөрөр куораттарын курдук буолуо суоҕа биһи куораппыт бараххан свая үрдүө турар буолан бу манна биир миэтэрэлээх уу халыйан куораппыт уулуссаларынан аастаҕына оччотугар сваяларга уу киирдэҕинэ кыһын ол уулар тоҥоннор сваяларбытын өрүтэ анньыталаатахтарына бу дьиэлэр дьэ ол устар олоҕун устатын тухары мунньан-мунньан хара көлөһүҥҥэ мунньан ылбыт Үбүн-харчын, үпкүн-харчыгын уган ылбыт дьиэҥ уотун биир кыһыннаах буолан хаалыан эмиэ сөп. Ыраланыы буолбатах бу. Туох эрэ куһаҕаны ыраланыы, куһаҕаны түүйүү буолбатах, киһи эрэхтээх буолуон наада. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу аан бастатан туран дьэ куорат салалтата хайаан даҕаны төһө даҕаны Улахан үп-харчы эрэйиллибитин иннигэр эбэлэри босхолуох тустаах. Билигин ити көрдөрбүтүнэн туран Үрүҥ Күөлбүт үрдүгэр тутуу бөҕөтүн ыыта тураллар. Бу мин Хатыҥ Үрэх диэки олоробун, манна туох баар бу тымырдары, үрэхтэри барытын бүөлээннэр Омуктар күннэтэ бөх кута тураллар, саха дьоно наһааннык кымматтар, саха да дьонун быыһыгар да биирдиилээн иккилиилээн бааллар, ол гынан баран үксэ омуктар инньэ гыналлар. Биһи бастаан дьиэбититтэн, дьиэбит таһыттан көрүөхтээхпит буоллаҕа дии. Ол онно уу барар, кэлэр хайаан даҕаны ханааллара баар буолуохтаахтар. Билигин күһүҥҥү уу өрө анньан таҕыстаҕына көрдөрүөҕэ уонна һааска да ууларбыт билигин эмиэ алыс балысхан буолан иһиэхтэрэ, манан тохтоон хаалыа суоҕа, айылҕабыт уларыйда, улаханнык уларыйда. Ол учуонайдарбыт этэллэринэн холобура билигин. 30 сыллаахаллы балтараа кыраадыс итийиэ дииллэр. Балтараа кыраадыс итийдэҕинэ маннааҕар өссө улахан хамсааһыннар буолар буолуохтара диэн кинилэр этэллэр. Мин ити туох даҕаны оҥорон көрөн эппэппин, оннук буолуо, маннык буолуо диэн билгэлээһин игин буолбатах. Көрүүлэнии игин диэн буолбатах, буола турар быһыыны-майгыны этии диэн. Онно биһи тугу гыныахтаахпытый, онно хайдах дьаһаныахтаахпытый? Эн бии хайа баара саха киһитэ буола турар балаһыанньаҕа онно көрүнэн, онно истинэн олох киһини үөрэтэр буоллаҕа дии. Онно өһүргэнэн, былааска өһүргэнэн дуу, атын дьоҥҥо өһүргэнэн дуу, сууланан кэбистэххэ оттон билигин хабыр кэм. Уопсайынан олох диэн сүрдээх хаҕыс хабыр буолар. Өлөр буоллаххына өл, сууланар буоллахха уулан, өһүргэнэр буоллаххына өһүргэн диэн ол оннук сыһыан хаһан баҕарар баар буолар. Ким да кими да ньээҥкэлэспэт, ким, ким, ким даҕаны кими даҕаны бэйэтин кэнниттэн соһон илдьэ барар кыаҕа суох. Ол иһин өһүргэнии диэн кимиэхэ эрэ күтүрээһин диэн ким эрэ буруйдаах диэн ол эйиэхэ туох даҕаны үчүгэйи биэрбэт, туох даҕаны туһаны аҕалбат. Ол иһин киһи дьэ бу олох туһугар син биир төһө даҕаны күчүмэҕэй буолбутун иһин, төһө даҕаны бу дойдугу барбатах балык миинин курдук бүдүө-бадаа буолан турбутун иһин син биир оттон үтүө кэмнэр кэлиэхтэрэ, үчүгэй күннэр үүнүөхтэрэ, баарбыт тухары олох туһугар охсуһуохпут диэн иннибит диэки баран иһиэхтээх буоллахпыт. Ол сиэринэн дьэ дьаныһан тураммыт билигин бу маннык айылҕа уларыйыыларыгар биһи хайдах сөп түбэһэбитий? Хайдах дьаһаныахтаахпытый? Улахан куораттар, билигин да учуонайдар даҕаны этэн эрэллэр, улахан куораттар мышеловка курдук буолуохтара диэн. Ол аата холобура 15 мөлүйүөннээх, сүүрбэлии мөлүйүөннээх, уоннуу мөлүйүөннээх, төмөлүйүөннээх да куораттар буоллуннар, араас быһыы-майгы буолар кэмигэр бэйэм бэйэҕин көрүммэт буоллаххына, бэйэм бэйэҕин кыайан хааччыммат буоллаххына, манна эн таах өлүү-сүтүү эрэ угаайытыга киирэн биэрэҕин диэн. Ол иһин мин саныахпар оҕолору наһаа ыраах ыытар оччо табыгаһа суох. Ыччаттар билигин оттон киин сирдэргэ талаһаллар, тардыһаллар. Дьон түмсэн олордоҕуна былыр-былыргаттан оннук этэ. Былыр да дьон көһөр этэ. Ол гынан баран көһөр буоллаҕына дьон тутуспутунан көһөр этэ. Аймах аймаҕынан, аҕа ууһа аҕа ууһунан көһөр буоллахтара дии. Бүтүннүү сүөһүлэрин үүрэн, сылгыларын үүрэн, көс дьоно диэн оннук көһөллөр буоллаҕа дии. Сорох отто харса суохта биирдиилээн иһэн бараллар, онно ханна эрэ тиийэн эмиэ ууһаан-тэнийэн бэйэлэрэ норуот төрдө буолан игин оннук буолбут дьон бааллар этэллэй, омоҕой игин диэн биһи төрүттэрбитин да билэттиибит. Ол гынан баран кинилэр соҕотохтуу кэлбэтэх буолуохтаахтар, син биир дьонноох-сэргэлээх, олору оломоҕой баай дьонноох-сэргэлээх киниэхэ Эллэй кэлэн көмө буолан, онтон дьон тэнийэн бардаҕа диэн. Итинэн буоллаҕына мин оттон этэбин, этэрим диэн, туһулаан этэрим диэн биир, бу күчүмэҕэй кэмнэргэ түмсүүлээх буолуу диэн кэлэр. Үтүө-мааны олоххо, нуһараҥ олоххо дьон бэйэтэ бэйэтигэр баран киирэн барар. Байар-тайар туһугар, дьиэтин-уотун оҥостор туһугар, аҥардас бэйэтин баайын хаҥатар туһугар. Билигин биһи өйдүөх тустаахпыт бу иһирдээх баай диэн хороҕор биир күннээх буолан хаалар. Чаас аҥардаах да буолан хаалыан сөп. Эн олох үйэлээх-сааһын тухары мунньубутуҥ олох көрдөрбүтүнэн туран уонча мүнүүтэнэн, чаас аҥарынан суох буолан хаалыан сөп. Олох диэн оннук, биирдэ баар, биирдэ суох. Ону хайдах да гынар кыахпыт суох. Онно кими да буруйдаан, кими даҕаны үөҕэн, кими да кимиэхэ да ыһыытаан-хаһыытаан, биллэн туран кыһыылаах буоллаа дии. Ты кыһыыгын таһаардыҥ, тыыҥҥын таһаардыҥ, онтон хайдах гыныаххыный? Эмиэ олох туһугар охсуһан, эмиэ хомунан, эмиэ хаҥалыы оттон дьаныһан, тугу эрэ оҥостон, барарга тиийэҕин. Инэн тугу этээри гынабыный диэн. Этэрим диэн биир, сирдээҕи баай диэн хамсыы турар. Оттон киһи сыһыана диэн, киһи киһиэхэ сыһыана. Оҕолоргун, ыччаттаргын кытта бииргэ түмсэн олорууҥ, аймахтаргын кытта бииргэ тутуһан сылдьыыҥ, дьоҥҥун-сэргэҕин кытта бииргэ буоларыҥ, бу дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө сыһыаныҥ дии бу бастакы турар. Дьон-сэргэ сыһыана хаҕыс буолан хааллаҕына, аҥардас бу Тас эйгэнэн эрэ баран хааллахха, биллэн туран, эдэр ыччат, били балык уу дириҥин көрдүүрүн курдук, эдэр ыччат ханна бэһиэлэй баар, ханна ордук элбэх аралдьытар. сэргэхситэр, ол-бу көстүүлээх эр, дьэ аныгылыы эттэххэ комфортнай эйгэ баар да ону батыһар. Аны билигин ото дойдубут көрдөрдө, биһи дойдубут сүрдээх аҕыс, биһи дойдубут сүрдээх тыйыс. Онно эйигин туох тутарый? Бастатан туран оттон дьонуҥ-сэргэҥ, ийэҥ-аҕаҥ, эһэҥ-эбэҥ, эһэлэриҥ-эбэлэриҥ, бэйэҥ төрдүҥ, ууһуҥ, өбүгэлэриҥ уонна бу аттыгар баар дьонуҥ, атастарыҥ, доҕотторуҥ. Атын дойдуга тиийдэххинэ, бука барыта харчынан кээмэйдэнэр. Арҕаа дойдулара тиийдэххинэ, ол харчы сыаннаһа сүтэн хааллаҕына, айылҕа иэдээнэ халҕаһалыы анньан киирдэҕинэ, Оччоҕуна онно аймах, билэ чугас дьонум суох буоллахтарына, сүрдээх күчүмэҕэй буолар. Ити былыр-былыргаттан биллэр, ити эмиэ мин толкуйдаан таһаарбатах эйгэм. Ити барыта олох окуона. Ол иһин дьон оттон аймах аймаҕынан тутуһар атас-доҕор буолан бэйэ-бэйэлэрин кытта төһө даҕаныттан ардыга кыырсан ылбыттарын иһин, хомойсубуттарын иһин тутуһан сылдьар оннук эйгэлээх, оннук саҥнаах буоллахпыт. Ол иһин бу күчүмэҕэй кэмнэр түмсүүбүтүн өссө бөҕөргөттүннэр, бэйэ-бэйэбитин бэйэ-бэйэбитигэр сыһыаммытын өссө хайдах эрэ һымнатан, истиҥ, иһирэх оҥорон Сүрэхпитин арыйдыннар уонна оттон дойдубут, сирбит-уоппут үтүө хараҕынан көрөн оҕолорун арчылаан, араҥаччылаан илдьэ сырыттыннар диэн хас биирдии киһиттэн биллэн туран баҕа санаалаах буолуохтаах. Хайа эрэ кэмнэргэ биһиги наһаа улаханнык кэпсэнэ сылдьыбыппыт. Туох эрэ дьэ катаклизма буоллаҕына Туора айылҕа иэдээнэ буолла дьэ бу саха эрэ ордон хаалар, саха эрэ эрэ тыыннаах хаалар диэн кэпсээннэр эмиэ баар буолаллар этэ. Баҕар оннук буолуман эмиэ сөп. Аҥардас саха эрэ умайан хаалан эрэ оннук буолан эмиэ сөп. Айылҕа хайа өттүнэн дьааһыйан туруон биһи билбэппит. Биһи ол туох эрэ таҥара талан ылбыт оҕолоробут диэн түөспүтүн охсуннахпытына онтон улахан ас-таҥас таһаарбаппыт. Онон эрэнэн оҕус, хайдах эрэ сиэрдээх оҕустук ырыттахпытына айылҕабытын кытта алтыһан уонна то дьоҥҥо, биллэн туран дьоҥҥо үтүө сыһыанна. Онно ити интернет эйгэтигэр араастаан хаҥарааччылар элбэхтэр. Ону биллэн туран бу видеоны көрө олорор дьон буолбатах буолуохтаах. Бу маннык кэпсэтиилэри кэрэхсиир киһи оннук хоруйуулары улаханнык сэҥээрбэт буолуохтаах. Анаан-минээн сорох дьоно хаччы төлөөн суруттараллар. Былааһы хамсатаары араас бэйэлэрин толкуйдарын толоттороору, гиннээри утарыта турсаары билигин дьэ быыбардар ыйан кэлиэхтэрэ. Онно биһи быыбар диэн быыбарынан ол депутат эн аймаҕын да буоллаҕына онтон эн син биир аһаан таҥнан аһары баран киирэн барбаккын. Туох даҕаны онтон олус наһаа улахан уларыйыы таххан кэлбэт. Ол иһин сиэрдээх оҕустук хайдах эрэ бэйэ-бэйэни харыстаһан Ол тоҕо мин харыстыахтаахпыный диир дьон бааллар, хороҕор. Тоҕо мин туттунуохтаахпыный өскөтүн кинилэр сирэйэ-хараҕа суох аҥарар буоллахтарына, сирэйэ-хараҕа суох киирсэр буоллахтарына. Тиис-тиискэ, тыҥырах-тыҥырахха диэбит курдук, муос-муоска диэбит курдук оннук турукка киирэн хаалбыт дьон эмиэ баар буолаллар. Ону киһи бэйэтин харыстаныахтаах, ыччаттарын харыстыахтаах. Алыс наһаа бас-баттах аҥаран кэбиспитин иһин биир бэйэҕэр эргийэн кэлэр, ханна даҕаны барбат. Эн кыыһырар буоллаҕыҥ дии, эн кыынньар буоллаҕыҥ дии. Ол эн кыыһырбытыҥ, эн кыынньыбытыҥ иһин биир ханна эрэ эн искэр, эн эйгэҕэр охсууну алдьатыыны оҥорор. Онон харыстаныы диэн. Ол гынан баран оттон биллэн туран кырдьыга этиэхтээхпит. Туох эмит сыыһа-халты таххыбыт буоллаҕына ону куттаммакка хаҥарыахтаахпыт. Үөҕүү диэн буолбакка, чахчы маннык этэ, маннык сыыһа таххыбыта, маны көрүнүөхтээх, былаас маны көннөрүнүөхтээх диэн. Өскөтүн былаас бэйэтэ сыыһа аҥар, сыыһа тугу эрэ оҥорбут, сыыһа тугу эрэ дьаһаммыт буоллаҕына эмиэ дьонун-сэргэтин иннигэр таххан, тоҕо оннук буолбутун быһааран биэриэхтээх. Ити чахчы видеоҕа этэллэрин курдук, уот кэлэ турдаҕына баһаарынайдар ол ханна эрэ тойону көрсөөрү хаба сырсан тиийбиттэрэ чахчы оннук таххыбыт буоллаҕына, оччоҕуна маны быһааран биэриэхтээхтэр тоҕо маннык буолбутай, ким сыыһатынан-халтытынан. Үөхсүүтэ суох. Уонна миэрэ ылыллыахтаах диэн. Онно үөхсүү игин диэн буолуохтаах. Иннэ мин саныахпар оттон үлэ быһыытынан деловой сыһыан баар буолуохтаах. Итинник. Онон дьэ хайа баҕара эйгэни барытын холбоон, материальнай эйгэ буоллун, духовнай эйгэ буоллун, барытын холбоон, орто дойду олоҕор туруктаах буолан, туох буолартан барытыттан тирэх ылан, үүнэн-сайдан иннибит диэки баран иһиэххэйин. Мин саныахпар, биһи инники кэскилбит улахан, айылҕа төһө да улахан уларыйыылар айылҕаҕа төһө да улахан уларыйыылар буолбуттарын иннигэр эн саха киһитэ бачча уһун кэмнэргэ тыйыс айылҕаны кытта алтыһан олорбута үрдээх улахан үөрэх буолан этигэр-сиинигэр иҥэ сылдьара киниэхэ Бу олох туһугар тыыннаах буолар туһугар охсуһуутуга куруук тирэх буола туруоҕа диэммин эрэллээхпин. Биир эмиэ билиҥҥи кэмҥэ үрдэ улахан э, тирээн турар диэххэ дуу, эбэтэр буолуон сөптөөх быһыы-майгы дуу диэххэ, Йеллоустоун диэн бу Америка холбоһуктаах штаттарыгар улахан супер вулкан диэн бар. Ол вулкан кэнники кэмҥэ Сүрдээх активнай буолбут ыраатта. Алталыы үс тыһыынча сыл буола-буола эстэр эбит. Наһаа улахан элбэх күлү-көмөрү, лаваны халлааҥҥа быраҕар эбит. Оччоҕуна хайа эрэ кэмҥэ хастыы эмэ сыл устата температура 10 кыраадыс түһэн хаалыан сөп эбит. Ол иһин мин саныахпар, баҕар, ону өбүгэлэрбит эмиэ билэр буоланнар бу хоту диэки инним хоту инним хайа диэки баарый? Инним илин диэки буолбатах, инним соҕуруу диэки буолбатах, инним арҕаа диэки буолбатах, инним хоту диэки баар диэн иннилэрин хоту хайыһыннаран айаннаан кэлбиттэрэ буолуо. Ону билэр-көрөр буоланнар. Ол булкаан хамсыан сөп диэн этэллэр. Ол хаһан буолуо биллибэт. Ол гынан баран мин тоҕо этэбиний? Тоҕо диэтэххэ айылҕаҕа туох даҕаны олох бигэ туруктаах диэн туох да суох. Охтон баранар мастаах, уолан бүтэр уулаах, уостан хаалар уйгулаах, орто туруу бараан дойдуга олорор буоллахпыт. Атааннаах мөҥүөннээх, охсуһуулаах, этиһиилээх, алдьатыылаах, кэһэтиилээх, бүтэр уһуктаах диэн. Ол иһин хаһан даҕаны киһи иһин биир манна улуу улахан дыбарыастары туттан баран олох олоччу олохсуйан хаалан хаалар кыаҕа суох. Ин биир кэлии-барыы хамсааһын буола турар. Кэлбит киһи барар, барбыт киһи төннөр. Эргиир буолан, туох барыта эргиэрэр, онтон эргийэр. Ол иһин биһи айылҕа оҕолоро билигин бу айылҕа хамсааһыннарыгар айылҕабытыгар өссө чугаһыахтаахпыт, айылҕабыт өйдөбүллэригэр. Өйдөөҕүмсүйэн буолбакка, бэйэ-бэйэни сирэй-харах анньыһан буолбакка, маннык гыннаха маннык буолар эбит, айылҕа диэн маннык эбит, хамсааһыннар буолаллар эбит, охсуулар кэлэллэр эбит диэн, онно хайа баҕарар кэмҥэ бэлэм буолан, туруктаах буолуоххайын, чөл буолуоххайын, чэгиэн буолуоххайын, олоххо дьулуурдаах, олоххо тардыһыылаах буолуоххайын. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ дылы.